Ase amarieta engoroku Joyce Kwamboka, onde inche na omoenyachi o Kenyenya noo nkoonia ebituma ne ching'ende na obori, naende noo menyete ime Kenyenya. Naki riburi eri riankonyire korwa omogaso mpaka embura. Inche ase amarieta nkoroku Mary Samuel, nkorwa Kenyenya iga iga noo nkooneria chianga, nairaneirie omwesimiwa ng'a mbuya mono naende mbuya mono Nyasaye agenderere gogokonya. Chingaki echio ogenderete obogambi bwao, twakoire amo oa oko amagani ao gwatoire, naintwe amagani aito twakoiraneria ng'a mbuya mono. Naende gochia motugenderera gotokonya, buna inche igaa nakonyekire omogaso onyarire mbwate oborwaire bokorokwa pressure, bono omogaso tokong'aka enkoro enya gotuma. Nairaneria mbuya mono Nyasae agosesenie naende akobe agenderere gogokonya. Iga iga nkoiraneria omogabana oito, opingu topingu, egasi yao genderera motwe, naende obogambi obwo bwao nigo bore buya, oyogogopinga, oyotagogopinga, aye genda motwe rioka intwe twakoeire amagoko abere ogenderere kogenderera egasi eye iga y'Omonene akoeire. Genderera gokora abanainchi buna kwariete eira, naende nogenderete konyekora. Twanyororire bosio ase obosio, naende twanyororire amaiso ase amaiso. Omwemusie nere abwate abwate si omwesimi oito omogabana, batige amang'ana y'ebitina, batige konya kogechana, bagende emeremo amo, babwatane bakore emiaka eye baeirwe, banyekorere emeremo. Meremo te ebitina mbikoenda na meremo, ebitina bikoenda na amang'ana y'ogochinka chiaito chinka chiaito, lakini emeremo eye iga twairwe na abana mwairwe na abanainchi nyekore ase obwanchani. Amarieta ngorokwa Esther Bosibori, na oyo bwontita na omonyabiasara ase etaoni ya Kenyenya. Ngotebia omogavana oito Paul Simba Arati ng'a mbuya mono, ase eng'encho buna intwe abang'ina otokonyire ase enchera eyemo gochia eyende. Ase ebiasara biaito konya tobwate eshida ya embura gose omogaso, bono toroche ng'a eraundi eye nonye ri nonye na amabuta aito togochi koeyaka iga bono tari gochi korwa bosio, togotigara tokona korigenta. Bono ase echiro yaito ntobwate eshida ya security lights, ase omo MCA oito ngogo togogotebia bono buna abang'ina ba Kenyenya market ng'a ase ogwancha kwao mobere amo na omogavana na omogavana oito erinde mong'usere amo. Naende ase ebirero biaito, oche ase echiro togotebia ebirero biaito buna bono igo totabwati security lights iga, bono mokwane na omweshimiwa oito, ebinto bionsi bibe bibe buya. Inche nkorokwa Gladys Muragwa iga iga inde Kenyenya nkooni ebiasi ebi chips, gaki natwereirwe onkonyire omogavana mbuya mono onkonyire riburi gaki konya naratwererwe omogaso okong'ita. Bono onkonyire nainche naraone rigana ekengere rinya kooneria gaki. Mbuya mono tiga agenderere gaki gokonya abanto. Togotwerwa ase ogotwenanera amaburi omo babwaterane ase ogotoa amaburi. Omoemu omoe MCA babwaterane no na omosimba arati batokonya twaratwererwe mbuya mono ase omogavana gotoa amaburi aya. Tiga agenderere gokonya abataka gaki. Kibanda Kenyenya, Nere nimbuya mono omwesimigwa oo na ribo ogabana yaito Simba Arati ase ogotokonya embura konya yatogetie neria omogaso. Mbuya mono asante. Omwemusie noe intwe intwe amuanga tari gotokonya kende iga amusi tari gotokonya kende pi. Intwe togenie omwesimigwa egabana yaito ase ogotokonya amaburi ase embura. Kwa majina naitwa Gikubo Margaret kutoka hapa Kenyenya. Mimi ninauza mayai. Nashukuru, wacha niseme ni asante kwa gavana yetu, maana ametupea mwavuli. Nimeshukuru sana, inanisaidia wakati kama wa mvua najikinga nayo, wakati wa jua najikinga nayo. Hata makastoma wengi wanakuja kwa sababu ya mwavuli, wanajikinga nayo juu ya mvua ama jua. Nimeshukuru gavana wetu kwa kutujali sisi kama wanabiashara wadogo wadogo. E, nasema MC wetu na yeye aungane na gavana wetu Simbarati ili waweze kushirikiana na yeye pamoja walete maendeleo. Leo Nagokire mono ase omogambi ominto Simbarati, nkomotebia ng'a mbuya mono naende mbuya naende agenderere. Omwemusi otiga aonchoke abwatane na Simbarati egekogera one oyoto Simbarati nomonto otokonyire ebinto ebi. Inche amarieta ngoroku Milka, nde omonyabiasara o Kenyenya Market. Noo onde Kenyenya Market gokora ebiasara, ngokora ebiasara ebi bie chinyanya, amatunda, pi ebidaa mburukaneti. Bono nakeire omo omogambi mbuya mono ase ogotoa amaburi, embura eye etosumbuete sana, lakini twagokire ase ogotoa amaburi aya, erinde tonyare anyare gotokonya embura na omogaso. Igo omogambi nkogoakera mbuya mono ase ogotoa amaburi naende totweba, naende eraundi ende naende naende otorengererie. Omoemusi oito akorokwa Amosi, Amosi twamotebirie buna babwataine na omogabana naende airane ororo babwatane okoboko batokorere egasi machoge borabu. Nkorokwa ase onyiego korwa Kenya iga iga, ngoaka mbuya mono ase eng'encho omogambi one Simba Arati ankonyire omogaso, na embura konyora omogaso ong'itire mono. Nkomoakera mbuya mono ase ogonkonya riguri, ng'igamere omogaso na embura. Kenya iga iga nerangi nkoaka ebikoroto. Kwa majina mimi naitwa Susan Begi, mimi ni mkaaji wa Kenyenya, muuzaji wa omena. Nashukuru sana kwa kupewa maafuri na gavana wetu. Nashukuru Mungu aendelee kumuhifadhi, tena tuko pamoja na yeye. Asante sana. Ase amarieta iga nkori nkorokwa Judy Kerubo, korwa ensemo ya Kenyenya, naende nairaneirie ng'a mbuya mono ase egavana yaito gotocharia, kegima mono buna abanto aba tokooneria echiiro togoitwa omogaso, otokonyire buna inche anene mono ebinto biane biaringakire ase omogaso. Nkoiraneria omogavana oito Simba Arati ng'a mbuya mono, naende mbuya mono genderera na egasi eye yao gendererete engiya, genderera gokonya gokonya abanainchi, abanto baito ba Kenya nyandoche ng'a ense eye erabete, kera omonto agogete, obekeirwe riburi riaye na inche ma, egavana yane enene, nteneine ase riburi riao ime, naende eri neria kabere gwankonyire buna omonto ochwa akari. Nairaneiri ng'a mbuya mono, genderera nomoyo oyio igo ogendererete gokonya abanainchi. Mbuya mono. Abagusii baminto ngobatebie ng'a tiga tobwaterane buna abagusii, lakini mono ase okobwaterana, ekero toroche ng'a oyominto oremeirwe gose amelemewa kidogo, teema tobwaterane buna omogusii. Toganetie abagusii bachiche amo babe omonto oyomo. Ase amarieta aya nkorokwa Mary Kerubo, bwone noo iga iga igare. Ebinto nkooni, nkooni chinyanya, chinyeni, omena, ne chinchugu. Nairaneirie mbuya mono omogabana oito, Nyasae akorende, agoseseni, naende bono buna gwatoire amaburi aya iga, ngotokonya are omogaso, atokonya embura, mbuya mono, naende oenderere gosesenigwa botambe. Ase amarieta ane nkorokwa Josephine Bosibori, ase ebiasara biane ngokora nebie chinyanya, ekebanda iga iga igare. Nairaneiri ng'a mbuya mono naende mbuya mono, simba netaya, konyora twayire mono gaki. Togochia gosaberia omonto omonto okogura, nembura nenyinge, ee gaki mbuya mono.